Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta. Uling ya ing kekeng Ginu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Siklaud tamu pu. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting kapagmasusyan, isipan tala't sisyan ding kekatamung kakulangan at kasalanan king Dios at parang tau. Itamu ngan pu. Ginu ku at Dios ku, manigapu ku arapan mu. Kipnuan beluan king aku tau kung makasalanan. Ika mu kabud ing Ginung mapamakalulu at mapamatawad. Likuan mo ring 99 a tupa, ban panintunan me ing metung mung tupang mebating. Sisisyan ku ing sablang kasalanan ku, at makasadya kung magbalik keka, king kapamilatan ning kapagnasan kung dumurup king sakramento ning pamagkumpisal. Saupan mu ku king mal mung grasya, ban mirinan kung sikanan, apakit keka ing tune kung lugud, tanda ning dalise kapaglarinan king nanumang kasiran a agawa ku, king milabas kung pamibiebie. Kasumangid ning kanakung dewakan, Ginu, ika naman parati lang makaladlad ding gamat mu, king pamanenaya mu kanaku. Patawaran mu ku, Dios ku. Ipanigapu ku keka ing maglarin ku at tupad king kaburian mu. Cristo del Perdon, patawaran mu ku't pakaluluan. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Santo Cristo del Perdon. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning kekang Ibpa, at dininan sikanan ning Banal Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Cristo del Perdon. Aduan mi iti king lagulu mu king kapamilatan ning kekang Espiritu. Amen. Amen. Panalangin king aldo-aldo kang Virgen de los Remedios. Itamu ngan pu. O Virgen de los Remedios, ikang lilibut karing balang suluk ning lalawigang Kapampangan, kayabe ning anak mung mibansagan Santo Cristo del Perdon. Indu ning kapaldanan, mamilatan ka sana para karing tau arapan ning Dios, gagalangan ding sablang banal, aduan mi ing pamatulan mu la ring malungkut. Aduan mi ing lubus na kaming maging alipan ning Ginu antimo ika. Aduan mi ing igkas mi naman ing malyari kabud kanaku anting ing igkas mung amanu. Bara kang lubus akilala at pakitularan kaniting atlung aldo ning kapagmasusyan para keka. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin king mumunang aldo. Itamu ngan pu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, pupurian da ka uling ika ing Indu ning kekeng Talapangabus, i Jesucristong Ginu mi. Pasalamatan da ka uling mepili ka migit karing sablang babai. Ika ing modelo mi, meging mapalad kang mepili antimong kalupa ming tau. Ika ing uliran ning kekeng kasalpantayanan, uling ika mekibat alang pasubali king aus na ning Dios. Saupan mu kaming mikabus king nanumang kabalisan ning pusu, at ing magnasang sumuyu king Anak mu. Amen. Kayaduanan king aldo-aldo kang Birhen de los Remedios. Ibpang lilinang king sablang mayap, malunus ka kekami. Cristo del Perdon, malunus ka kekami. Kristong mipaku king krus, ikabus mu kami. Kristong makalukluk mipnung upaya king wanan ning Ibpa, dinan mu keng bayung sikanan. Espiritung Banal, sala ning kekeng bie, patnubayan mu kami. Bala pung kapagnasan ning pakibat tamu pu, Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king ikasaplala ding magmalasakit at talapanaral ning mayap a balita. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para king pangaslagan da kaisipan king katutuan ding manungkulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talapamayapa ning balang suluk ning lalawigan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing talaturu karing eskwela, ban tairan da la king dalan papunta king Ibpa ding kekatamung magaral. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Antabayanan mu la ding ortelano king obra ra, lalam ning pali ning aldo at patak ning uran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ikabus mu la king peligro ning dagat ding manasan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Ingatan da sana ding magmaneho ding sablang tatalan saken. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakasngawan mo sana, O Ginu, ding sablang alang pirming obra. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Tagkilan mo ring pusu da ring tau, ban saupan la ring daranup at magkakasakit king pamangabiayan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mituring la sanang taung ating dangalan ding abe-abe. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Pakit me ing dalan ning ustisya karing manalipit. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mong sikanan ding magkapilit king pamikasundu ring tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mong tetagan ding madadakurak a katuliran. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mong bayung kapagnasan ding makatua at mangainipan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mong kapaldanan ding masakit at magdusa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mong siknangan a pilubluban king mayap detang makakulung karing sukulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Dinan mong santungan ding alang pibale-bale. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan, ban isipan da ing mayap dang paintungulan. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kekeng kayanakan a lalaki, ating mayap a pilubluban, ban ing Ginu ning palutan ipunla ne ing bini ning bokasyun king pamagpari. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing malinis a pusu ming kayanakan a babai, ban magsilbi la king Ginu, kapamilatan ning pamidaun da king bie ra, kilub ning bie relihiyosa. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing kayanakan a babai at lalaki, king dagul la agpang king katuliran lugud at grasya king arapan ning Dios at ding tau. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring lalaking tune magmasakit king malinis a paralan, ban biayan da la't sesen ding anak a penibala na karela ning Dios. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Para karing pengaring babai, ban tune rang adikilan ing responsibilidad ning metung a mayap a asawa at ima. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sanang lugud. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sang mamatawad. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Mabiasa ke sang sumuyung alang pasubali. Birhen de los Remedios, ipamilatan mu ke kang Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Panalangin para karing Kapampangan kang Birhen de los Remedios. Itamu ngan pu. O Dios a Ginu mi, pinili me i Birhen Maria, antimong indu ning Anak mu, at indu mi naman. I Jesus a kekang Anak, at king pamamilatan ning Birhen Maria, babie mu ing kapaldanan karing sablang mamawad king kekang pakalulu at kalam. Ing Birhen de los Remedios, yang patulunan ning lalawigan ming Kapampangan. Ipanigapu mi king ing panalangin na niting Birhen para kekami, makabie kapayapan karing balang balen, barangay, at pamilya ning Kapampangan, at mipalub ya karing manenaya at sabik ming pusu, i Jesus a kekang Anak. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Talakad tamu pu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Sound check. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe na pu ning kekatang pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Josie Perez, William and Patricia Velasco, Wilma Masaganda, Iluminada Tanedo, Erlinda Salas, Elisa Villegas, Ann Masaganda, Juanita Nosawa, Lilia Lising, Joey Tengco Sabile, Melba Basilio, Bong Hilario, Bang Hilario, Dong Martin Gomez, Alejandro Reyes, Elenita Panagan, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Manuel Canlas, Maniago at Goson family, Villamor at Rizalina Tolentino, Joel Corpus, Kerwin and Janine Oliveros. Ding kekatang pung sponsors kaniting mumunang aldong Triduo kang Birhen de los Remedios, Sister Luna Kabiling and family, Sister Rosalie Kagungun and family, Sister Sheila Cadena and family, Sister Lemen Sampang and family, Sister Rosana and Margot Quizon, Sister Elaine Pangilinan and family, Brother Romeo Catu and family. Para king aldo nang kebaitan Carolina Paras, Aiza Bautista, at Romeo Catu. Wedding anniversary thanksgiving da pu di Hermie at Marlene Quizon. Special intention nang Marcos Garcia at Brian Yusi Pineda. Para king malalagwang kapaldanan nang Raul Gopez, Father Larry Miranda, Father Arnold Rivera, Father Enrique Lusung, Erlinda Liwanag, Johara Maniago, Josie Pinlac, Mylene Soberano, Jose L.B. Cunanan, Mark Tanchatco, Rafael at Zenaida Du, Daisy Basa, Freya Basa. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Corazon, Cecilia, Aurelia, Angelina, Norma, Dolores, Pablo, Clara, Lupo, Crisanta, Faustino, Esperanza, Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Nestor, Reynaldo, Gloria, Purificacion, Efren, Adolfo, Edmar, Luis, Charles, Salvacion, Maria, Restituto, Zenaida, Crisanta, Candido, Kevin, at ding maldangkal adwa king purgatoryo. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Jesus Layug Jr. Talakad tamu pu makiabe king dalit a pamagsulat. Ikayung sablang melala, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. Ing masaya kulisa, ikayu mepiling kawad, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. Ing masaya kulisa. Suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. Ing masayang kulisa, ikayu mepiling kawad, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. Ing masayang kulisa. Itamu ing pinili na, malen a kelikwan na, itamu ing keyang kawad, a matula nang papastulan, a matula nang papastulan. Ikayu sablang melalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. Ing masayang kulisa, ikayu mepiling kawad, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios. Ing masayang kulisa. Mititipun kami ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu, Among. Kaluguran kung kapatad, marakal a bage a maging sumbagal king kekatamung pangatau, king kekatamung pamibie-bie, dahilan bang kanita mibara ing grasyang mamagus ibat king Apung Ginu. Aduan tamu king Ginu at king metung at metung, ing patawaran da katamu, uling meging maklak tamu king panigapu ring kalulu at king amanu ning Dios. Sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, Ibpa, dulungan mu kami. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, panayan mu keng mibuklat keka, karing tau at king sablang tutu, matikdi at mayap. Bustan mung ibuklat no ring malugbug mi ning kekang Espiritu, king makatimawang amanu ning kekang Anak. Bustan mung ibuklat no ring pusu mi at gamat, karing sablang mangailangan kekami. Bustan mung ibuklat no ring labi mi, ban apasyag mi la, numan karin, ding makapagmulalang dapat mu alang-alang kekami. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ban na kong iligtas. Daratang ya, ban ding kekong kasalang, keya lang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak makaramdam la. Ding pile, lundag la at terak. At detang pipi, gulisak la king tula ra. Magus ing danum libutad ning disyerto, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun, kumat mu yang sibul. Amanu ning Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Potang ing Dios nang Jacob mamatul ya, papanig ya karing malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu yang mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pasalan na la mata ring bulag, babangun na la ring mebigu. Ing Ginu, kaluguran na la ring makatuliran. Ing Ginu, ingatan na la ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan na la ring mebalu at mengaulila. Dapot ing balak ding marawak, lilipunan na. Ing Ginu, mag-ari ya king kapilan pa man. Ing Dios mu, o Zion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, antimong talapaniwala kang Ginu tamung Jesucristo, a Ginu ning ligaya, sukat kong pareu lawe king tau. Alimbawa, ing metung a taung makapiblas masanting at makisingsing gintu, linub ya king kekong sinagoga. Kayagnan na, dinatang ya ing metung a pakakalulung galut-galut a pamiimalan. Nung lalu yeng atensyunan ing taung makapiblas masanting, at sabian yu kaya, "Keni ko pu lukluk, masanting ya ing luklukan a ini." Dapot king taung pakakalulu at galut-galut a imalan, ngayung sumabi, "Keta na ka mu talakad," o kaya, "Lukluk na ka mu king lande." E ko maging pareu lawe at mali ko panugali. Lawan yu, kaluguran kung kapatad, ding lalawen nang pakakalulu ning yatu, ila ring pinili ning Dios para mibandi la king kasalpantayanan at magkamit king kayarian a pengaku na karing malugud keya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, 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 aleluya. I Jesus, penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwang sakit at kapanandaman. Aleluya, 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 aleluya. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king distrito ning Tiro, linabas ya Sidon, at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re keya ing metung a lalaking maklak at pipi, at inawad da kang Jesus ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binilin no ring taliri na karing balugbug ning pipi. Linura ya at saka ne tikilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam at sinabi na king tau, "Ephphatha," ngana wari, "Mibuklat ka." Kanita mu rin ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau ing e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no babawal kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang daraptan na, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi no ring pipi." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekongan. Kumusta kayu pu? Kareta pung aliwa kekayu na mahilig maglakwatsa, mamasyal, mag-travel, mag-tour, ne pu. Medyu ngening panaun na ning pandemya, e ta na pu makaing agagawa ing makanyan. Siguradu mu, amimiss tamu itang mag-travel. Mamumunta karing miyayaliwang lugar, paboritu tamu. Detang dream cities, o kaya dream places, or even countries, ne pu, na buri tamung puntalan. Uling mahigpit ing panahun ngeni, nya e tamu naman kararagling makalako-lako. Uli na niting COVID, dinugpa king kekatamung yatu, ne pu. Pero nung len taya pu keni king ebanghelyu, i Jesus, ala yu king kayang sariling teritoryu. Atyu king aliwang lugal. Memunta-munta ya kareng miyaliwang places. At anti na ning dimdam tamu karening lugal a reni, kayabe ya ining Tiro, ing Sidon, ampo pang Decapolis. You see, nung lawen tamu, kanitang minunang panaun, these places, they are very progressive places, cities. Lugal lang masanting pulayi, kabiayan. Buri nang sabian, dening taung atyu karin, they are enjoying the benefits of progress. At dening syudad a reni, maunlad la. Maunlad la. Buri nang sabian, mamagus. Mamagus ing kabiayan. Buri nang sabian, patse ing metung a lugal, ing metung a syudad, akit mu ing development ding tau, of course, kayabe la namang makinabang kanita. Dadaluy, mamagus ing kabiayan. Pero balu yu pu, king arap da rening syudad a sabian tamung progresibu, kalupa na ning Tiro, Sidon, ampo pang Decapolis, balamu ila pu ring modern day, rening bansang king Asia mu naman na malapit king kekatamung bansang Pilipinas, like Hong Kong, like Bangkok, ampo pang Singapore, ne pu. Nung lawen yu, potang ikumpara taya ing Pilipinas karening bansang reni, ning kaya sabi tamu, ot balamu, mitauli tana, melakwan tana. Deni susulung ing karelang ekonomiya. O ika tamu, balamu, Nung atin mang panyulung, asna king kabagal, mabagal, e taya makaing panamdaman. Mekad ring aliwa, ing reaksyon da, we are not even improving. Mumurung tamu pa, mumurung tamu pa. At e tamu alako ikukumpara ne misan ing kekatamung sarili karing aliwa, ne po. At king kekatamung ebanghelyu, in the face of this, i Jesus, wa, akakit na ing panyulung karening lugal a pintalan na, pero at that point, atin lang dela kaya, atin lang linapit kaya, metung yang taung ating kapansanan. Nanu ing kapansanan na? E makapagsalita. Buri nang sabian, pipi ya. At kasabe na nita, e ya naman makaramdam. Buri nang sabian, bingi ya. Pipi na, bingi pa. Balu yu po, kanitang minunang panaun, dening ating kapansanan na reni, kalupa da rening maklak ampo pang bingi, ne po. Itang karelang karamdaman, it is not just a physical condition. It is not just a physical condition, but it is also a social condition. E wari, potang pipi ka, e ka makapagsalita, of course, you cannot be heard by people. You want to express something, and yet you cannot articulate it because you do not have such capacity. E ka makapagsalita, atin kang buring ibulalas a opinyun, e da ka damdaman, uling alang lumwal boses king kekang labi, king kekang asbuk. Lalu na potang mu naman na e mu daramdaman, uling bingi ka. Balamu, milako ka pangatuglung karing aliwang tau. You are, you know, isolated from the rest. Mikawani ka karela. Itang involved mu socially, milalako. Milalako ka dake, parti. E mu a-express ing kekang sarili. Kasakit da bile ding makanyan a klasing kondisyon. Physically and socially, balamu ma-isolate ka karela, mikakawani ka karela. But what did Jesus do? Nilapit de kaya ining pipi ampong bingi, at kewani ne, at pekisabian ne. Sinabi na kaya, "Ephphatha, mibuklat ka, mibuklat ka." And this bingi ampo pang maklak, ne po, he was healed. Mekaramdam yang pasibayu at mekapagsalita yang pasibayu. Nung baga, nung lawen taya, nung ikumpara taya karetang lugal a pintalan nang Jesus, dening Tiro, Sidon, ampong Decapolis, a mamagus, mamagus ing kabiayan, ining pipi ampong bingi dati makabara ya. Baradu la ring kayang asbuk, baradu ing kayang balugbug. Ale? Baradu. At potang makanyan a baradu ka, marakal tamu limitasyun. E tamu makakilus-kilus. E tamu makagalaw-galawng masalese, ne po. At o ita ing buri nang ilako ning Apung Ginu, nanung maging bara, nanung maging sumbagal, bang kanita mas a-enjoy tamu ing kekatamung pamibie-bie. Banta a-involve tayang masalese ing kekatamung sarili king community. O yan ing buri nang ilako ning Dios king kekatamung pamibie-bie. You see, neng minsan ikatamu pa ing maging dahilan nung bakit maging baradu la ring aliwa. Ikatamu ing maging sangkan why we hinder them to express themselves. At buri na ning Dios, kalupa na, maging abrilata tamu, mamuklat. E tamu mu kabud mamuklat lata, nune mamuklat tamung bie. Nung ating abrilata, atin mu namang abrivita or abrivida, ne po. Mamuklat tamung bie. And that is the desire of our Lord. Balu yu pu, king kekatang mumunang pamamasa from the book of the prophet Isaiah, ne pu, payabut na kekatamu ning Apung Ginu na buri na milako ing kekatamung takut. Milako ing kekatamung kapikakunuan. Buri na panamdaman tamung ing kayang presensya at mituglung tamung pasibayu kaya, lalu na kekatamung mikakawani at painggulut king Apung Ginu. Pauli ning kekatamung pamikasala. Pauli ning kekatamung kesiasan a buntuk, ne pu. Alub na namu ning Apung Ginu to bring us back, to integrate us once again, to incorporate us king kayang relasyun, king kayang community. E na katamu buring mikakawani, ne pu. Nya pin datang ing panaun, ining pangaku na ning Apung Ginu ngeni mipaltutu. And how can that happen? Nanu ing kekatamung akit a sinyalis? Well, agpang kang propeta Isaias, well, dening bingi makaramdam la, dening maklak, ne pu. Dening pipi, makapanyalita lang pasibayu. Dening pile, makalakad lang pasibayu. Those are the manifestations that ing kayarian na ning Apung Ginu mimiral na. Atyu, and He is fulfilling His promise to us. And you see in the gospel, itang pangaku nga ita, mayakit tang magaganap na, malilyari na, kapamilatan na ning Ginu tamung Jesucristo. He wants us to be with Him. Maging kayabe tang pasibayu to restore us in our relationship king kekatamung community. At king kaduang pamamasa, of course, from the book of James, ne pu, Santiago, asabian na kekatamu na e tamu mikaka-favoritism. E tamu mangabiran. We have to be fair to everyone. Kasi madalas, ne pu, uling mong makwalta ya, uling mong atin yang posisyon, uling mong dakal ya contacts, connection, ne pu. Potang datang yan, o mamisita ya king metung a lugal, o king kekayung pibale-bale, aliwa ing klaseng treatment. You entertain him. Ibie mu ngan itang bage na makapagpasaya kaya. Tang maligaga tamu, ne, tang balu nanung gawan, maliswas tamu potang atyu na la. Uling feeling mu asnong kaimportante ding tau ngareni. Uling mong masanting la piblas, uling mong makasake lang magarang kotse, uling mong edukadu la, matas la pegaralan, ing treatment mu karela, special, ne pu. Pero nung datang keka, ing katok king kekayung pibale-bale, metung ya rugung pakakalulu. Matsura ya piblas, marinat ya. At potang manyalita ya, e mu aintindian, uling pakat-pakat ya, ale? Neng misan akit tamu, aliwa tamu treatment, karening ating agyu, kareng makwalta, karening ausan tamung edukadu, kesa karening tau na alang sasabian king bie. Pakakalulu na la, lakwas ta la pang babara. Ale? Salip na paburen tamung dumaluy itang grasya na ning Apung Ginu karela, kapamilatan tamu, ikatamu ing maging sumbagal. Nang gagawan tamu karela, i-eche fuera ta la. Babaliwala ta la, e ta la papansilan, e ta la dininan sapat a atensyon, ne pu. But that is not in the case of Jesus. You see how important this person is for him. Ining pipi ampo pang bingi. There was an intimate moment with him, kewani ne pa, from the public, just to be close to him. Ban akayabe at akasabi neng miamas-amas, malapitan, ila mu mung adua. At sinabi na, "Mibuklat ka, mibuklat ka." At oyta pin ing milyari ne pu, kinayap ya. Mibuklat yang pasibayu ing kayang asbuk, ban makapagsalita ya. Mibuklat yang pasibayu itang baradu nang balugbug at mekaramdam ya. So, kaluguran kung kapatad, o yan pu ing challenge kekatamu. Ikatamung dininan nang grasya ning Apung Ginu. Ikatamung mipagkaluban king regalu at mibuklatan mu naman, mabiasa tamu naman sanang mamuklat karing aliwa. Na misan pu, ne pu, we need to give special attention. Reng pung ating kapansanan, like reng handicap, ne pu, reng autistic, deng bingi, deng maklak, ne? Na misan, ing makapagpakayap karela, potang dinan lang atensyon, ne? Paramdam tamu karela na e la aliwa. Paramdam tamu karela that they are also important. At potang panamdaman da ita kekatamu, at atin tamung tiyaga, magpursigi tamu, that can help them. Maragul ing asaup na nita king karelang development, bang kanita kumayap lang agad, salese la. Aganaka ke pu itang metung a 5 years old a anak ne pu. Kayabe do ring pengari da, uling ining anak a ini, lima neng banua, pero e pa mu rin makapagsalita. Tahimik ya mu. Atyu ya mu king metung a lugal, e makapag-communicate, mag-struggle ya. Yapin ding kayang pengari, dela de pu keta metung a balamu institution ne pu, run by the sisters. Run by the sisters. At ding madre karin, talagang titukan de. Aldo-aldo, pakisabian de, tuturuanan de karetang letra, nung makananung bigkas karening titik kareni. So, every day, every day, papakit da rening madre ing malasakit da, ing tiyaga da, ing lugud da king anak a ini, just to be able to speak. Bang ata mibuklat ing kayang dila, ing kayang asbuk, at makapagsalita yang normal. At king tiyaga da pu ding madre, dintang itang oras, mekapagsalita ing anak. Anyang mekapagsalita ne ing anak, binalik ne ring madre ketang pibale-bale da ding kayang pengari. Anya pung binalik de karin, uling medisoras no ring madre, mekipagkaila pa karin, mekitudtud la, ne pu. And while they were in the house, ing a-observe da ring madre, anyang atyu ne ing anak karin, deng mismung pengari, e de pa mu rin papansinan. Babaliwala de pa mu rin, e de man pakisabian. Now, the sisters realized, ing sangkan nung bakit ing anak ini e magsalita, uling deng mismung pengari da, e de pakisabian. E de pakisabian. So, salip na mamuklat la, manyara la, ila ring maging baradu, magpabara kaniting anak dang e makapagsalita. So, sana pu ikatamu man, anggang king kekayung familia ne pu, keep that communication. Ne? E tamu papabureng milalako. Paramdam tamu ing kekatamung malasakit para karela. Our desire for them to, you know, to open up, to heal. At siguradu, potang makanyan palagi ing kekatamung attitude, ing kekatamung treatment karela, ne? It will help a lot so that mibuklat tamu mu naman. Abuklat tala. Abuklat tala. Makaramdam lang pasibayu, and they can be once again accepted and incorporated in the family and in the society at large. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mipnung kapanaligan king Ibpang atsu banua, a parating makiramdam king aduan tamu king lagyu nang Jesus. Nga tamung manigapu, pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para king Santa Iglesia, ban e tala mu luluguran ding kalulu at pagmasabalan, nune bagkus magsalita tamung mitmung tetagan, potang madadakurak la. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para karing talaturu king kasalpantayanan, ding pari, madre, katekista, maestra, ing ila mismu makiramdam la king amanu ning Dios, at ilipat da iting mitmung kapanaligan at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para karing kalulu, ding masakit, at ating kapansanan, ban karela akilala taya at matulang tanggapan ing magdusang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para karing maklak at bulag karing aliwang tau, at king karelang lugud at pamangailangan, mibuklat la sana ding mata ra't balugbug karing pibandian ning lugud at pamandake karing kaparang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para kekatamu ngan, ban ding tigang tang pusu maging maganaka la't malunusan, kawangis ding pasbul a makabuklat para karing anggang tau, at king sablang pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios Ibpa mi, pakiramdaman mu kami kabang manalangin kami keka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu king libutad. tamu, Ginu, ing paligayan a ini kamu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapayapan at lugud, mananu na sanang ing daun mi pagdala na kang tune kapanyamban at pakisanmetung na keka, ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang dangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi, ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na, ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie. I Kristo datang ya, datang ya, datang yang pasibayu. Ini ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan me i Corazon, ing anak mu, a inaus mung meko na keti king yatu, anti ning king binyag mete ya, kambe nang Kristo mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. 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 Maus tamu ngeni king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Diyos a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Agluse ning itolis kekatamu ning Dona nobis pace, Dona nobis pace, Dona nobis pace. Kapatad, ning Kordero ning Dios, niya ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. O Ginu, iligtas mu kami. Dalalumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalbug mi, bengi daralan. Ala ning lingasngas, kulang ing pamangan, kulang ing kagyayan, Ginu, malunas ka, Ginu, tumingit na ka, Ginu, mantabe ka, Ginu, datang na ka. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalbug ne, bengi daratang na. O Ginu, iligtas mu kami. O Ginu, iligtas mu kami. Daralumdum na naman paligid mi. Ing aldo lalbug ne, bengi daratang na. O Ginu, iligtas mu kami. O Ginu, iligtas mu kami. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampo mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmun lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban mag-obra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasapulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunumanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O magligtas a Dios, king Anak mung Jesucristo, pinili mo ring kalulu at maina keti king yatu, ban maging mabandi king kasalpantayanan at lugud, at maging talapagmana ning kekang kayarian. Gewa na ngang masampat ing sablang bage, magsalita ya kapamilatan mi, a misan mainalub at mapurul a dila, karing dapat a pipnung pakalulu at kapanayan, uling pepakayap at kinabus mu na ke ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Patulunan, ikang minye tula ampong kapayapan, ing Indu ming balen kekeng lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ing baryo at sagpuru karing kabalenan, agan menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ring bisitas a kekang delawan, o Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agan linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus, iligtas mu ke, ikabus king sablang tuksu at marok.